Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta nos un gran honor di hunto cu nos un biaha mas e representante maximo di Brasil Taekwondo Stichting. Nos ta referiendo na señor Alberto Klaver, e motor atrás di Brasil Taekwondo Stichting cu kende nos ta bay combersa awe. Laga nos bay cu Time Out cortico asina aki nos bin bek. Nos ta combersando cu meneer Alberto Klaver. Televidente danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Alberto Klaver di Brasil Taekwondo Stichting. Alberto bon bini na nos programa djawe. M'a lesa m'a lesa un stuk di bo ku a manda ayer anteayer ei tokante frustrashon di un coach. Un coach por frustra? Se ta pasa tur ora. Ora. I manera ta bisa tambe ku sierto kos ku bo tin siña di kontrolá den bo mes, pero mi por maginá e mes tambe ku bo ta un sekondo leu di gana un medaya olímpiko òf un kualke medaya di mundu. Anto bo atleta no hasi lokual bo keda hasi. E ta pèrdè. E ta pèrdè pelea anto e nan e ta kuminsá. Pero bo sa ku taekwondo tambe ta un deporte ku bo tin ku kontrolá bo mes. Bueno, mi a wak stul bai laira, mi a wak mesa bai laira, mi a wak atleta haña mep. Sí? I si. No por. Ya. Esei ta e ta kontra tur klase di regla i étika, bo ta haña? Sa, pero hopi bia ta ami ta bisa tambe semper mester ta e kontakto estrecho entre atleta ku coach mester ta unu riba e mesun liña, bo mester por konosé, bo mester por konosé bo atleta, manera bo konosé bo mes, e ta un cosa ku lanta, drumi, kome, bebe huntu. Mi ta agrega acerca e nan mester riba e mesun nivel tambe pasobra ku si ami ta pensando aki abo ta pensando aki bo tin problema. Si, i e konfiansa mas grandi ta ku e konfiansa entre coach i atleta. So si bo bisa atleta hasi tal kos e tin ku hasi ongeacht sin pensa dos tres bia i no kuenti warda pasobra e coach ku konosé e atleta òf konosé e kontrinkante òf konosé e hugada ta primira tur kos ku tin ku bini. Osea un atleta no mester preocupa su mes cu e coach. E tin cu confia ciegamente den e coach. Osea e coach ta supose wak su bienestar. Awor si e coach no por haci el, e coach tin cu hala banda pa otro bini. Esey ta un punto cu hopi a papia besey cu. Bo ta comprende cu ta asina ta no? Y hopi bia tambe cu ta cu bo mester ta estrecho bo mes. Tambe ku e atleta i e meta prinsipal mester ta vensí pa tur dos ambos partido. So bia, por ehèmpel, e rusttijd di atleta ta hunga hopi ròl pa e por funshoná hopi bon e dia siguiente. I pa e mester gefocus i e mester bon oye tambe ora e coach a papia ku nel pa e hasi esei kos. I bo ta wak den tur den tur deporte bo ta wak e coach semper ta papia ku e atletanan. Sigur, sigur. Promé i despues. E aftermath tambe ta hunga hopi ròl paskiko el a pèrdè òf kiko el a hasi malu pa drecha pa e next. Evento y sa hopi bia no sa sosode cu ora e pelea caba e atleta bay su caminda coach bay su caminda no bo tin un papia cu atleta e momento ey cu kico a haci Francis bo ta desaroyando un atleta no? Si. Bo mester bo mester papia pasobra cu abo como coach ta mira cosnan cu ta haciendo fout bo tin cu corigie bo por laga bay cune next time ta bo lo haci atrobe. Si como ento sa nos a bisa bo sa kico mi ta wak cu pasa diariamente y ta algo cu mi kere trece dilanti. So mi ta wak mi ta por ehempel tempu ku tempu ami ta bringa ta hou mi ta bringa ku blind ami ta tene tur lenario semper ta hasi ok nu achteruit vooruit tweet esei lokual mi ta komo un marionet pasobra ke ta pasa bo coach e sa bo kontrinkante pasobra el a studia kaba e sa kiko e sa ki den bo exactamente so e ta guia bo awo esei mi tin tambe ku e uniko ku ta skucha ta ku Rashid. Con mi saca potret? Mi bisa Rashid, abo nario, mi a haña nario. So mi ta bezig saca un potret. Mi bisa tui, mi ta haña tui. Mi haña toi, mi ta haña toi. Mi bisa tres copy kefe bo, despues bo bringa cu bo ke. Ami ke mi tres shotnan. Tremendo. Televidente, laga nos bai pa time out cortico asina ki nos bin bek nos combersando mas cu señor Alberto Klaver di Brasil Taekwondo Stichting. Televidente, danki pa keda hunto cu nos. Nos ta hunto cu señor Alberto Klaver di Brasil Taekwondo Stichting. Y boso kalender a cuminsa? Laga nos pone asina ke trabounan a cuminsa. Trabounan a cuminsa fe februari, ora nos a bay Surinam, nos a saca shot na Surinam cu nos no a publica ainda, tampoco no lo worde publica. Ta hay mas potret di un caminado nos a tin di na april, unda cu mi tin un tremendo potret, pero tin un haya permiso si nos mag usa e potret si of no. Dikon? Di un atleta? No, no atleta, nos tin un refri den djele i semper depende di e situashon no lógiko, lógiko, lógiko. Si, si, bo tin ku pidi permiso. I tambe Esei ta étika, étika. Pasobra bo no ta, bo no haña leuk pa bo ta haña mira bo potrèt den un kalènder anto hey, bo sa haña djele. No, komo no asina. Klaro, klaro. I tambe nos ta, nos ta poder den tres lokalidat na Aruba e fin di siman ei. E siman aki nos ta bezig pa wak un kunuku na Angochi. Pasobra nos e kos ta ku nos ke varia e kalènder un tiki. Klaro, klaro. So ya nos tin hopi sitio na Aruba kaba den djere i e otro ku nan a papia riba dje ta pa wak si ke si ke tin sponsors ku ke ta parti di kalènder. Pasobra ke ta pasa ta ku 2007 e plan pa Korea ta riba mesa atrobe i nos ke bai atrobe ku basta mooi por i e ta un dure grap i si bo no kuminsá den bo aki bo no ta yega pasobra nos a bisa si mi por bai ku 12 atleta mi ke bai ku 12 atleta ya kaba un mayor a bisa ku e lo ke bai aseka pa yuda tambe ku ami ta bisa fine pasobra bo ta nan bo ta nan ku yu di mucha i tin regla ora bisa nuebe bo ta nuebe bo ta den kamber e por trae hotel ta bai na lòk bo ta afó bo ta keda afó mañana pan ocho bo mester lanta mester ocho lanta. Como esei e regla cu tin semper sobre bo ta un pais estranhero y bo ke pa mucha ta bon descansa y bon si bon prepara pa e treno of e caminda cu ta bin despues. Y si wak 2005 nos a tin un bon experiencia, nos a bin cu ocho medaya, mi ta hopi contento di esei y nos a tin un bon team motiva, pero den tur cos nada ta bay super simpel, semper tin algo ta bay faya y nos tabata tin cu na faya cu bay na Korea. Hende ta fout semper. Si, y esei a pasa na Korea pero nos a trata di mehora. Locual a bay for pa e next trip y awor kico cu Henk a bisa prefera otro biaha cu mayor bay cerca pa yuda por ehempel cu e mainta e desayuno comprende osea den nos a tin dos camber Henk cu algun mucha den un camber ami otro mucha ami cu otro mucha nan dos e ta dividi pero si bo tin un mayor of otro extra help bo ta baha e peso riba dos cabes y bo ta dividi cada mucha den tres. Bo por dedica eigenlijk na bo tarea bo tarea ta e muchanan guia nan. Pasobra Henk tabata e mik persoon ora e bisa mi por ta nuebe bor, mi por ta nuebe bon tei, no tei, el a bai laga bo. Sí? Sí. Disiplina. E ta bai laga bo. I sepa staba na Korea ku nos laga mucha atras. Boso laga mucha atras? Klaro. E no a yega na tempu, nos a bai lag'é. So Henk a bisa bo gaan. Komo nos a para pa. Ke el a hasi? Kla mucha hasi? El a keda den hotel. Ful dia, un kos. Korea ta 100% sigur. Ok, safe. Safe, safe, safe. Ta bisa bo siempre pasobra nos kamer hotel ta ta keda habrí binticuatro shete ora nos ta djis ta loke e hende di housekeeping ta bin hasi limpio nan ta mishi ku bo kuna den e kamer a keda tur plaka tur pernesia di mi niun niun dia mi no a perde niun niun un dipchi bo ta laga plaka riba e mesanan bo ta bin bek haña mesa limpio plaka ta pone bek na e mes lugar pasobra e guy a bisa nos tambe ku no mester yabi di kamer pasobra e no a duna nos tampoco e di ku nos tin kamera en berdad e no a gaña. Ah, no ta wak tur hende ora ei. Ok, bon, bon, bon. Mi ta kere ku e si bo hòrt nan ta kòrda bo, ma ami no sa, pero ami hopi, hopi safe. E ta mas safe ku unda ku mi bisa ku mi bai. Kon ta e kuminda ei abou na bo? Ah, dushi, jong. Te? Si. Si bo gusta pika, ta dushi, pero e ta hopi gezond. Great, great. Hopi gezond. Ma mucha nan, nan a adaptá lihé? Nan a baha peso. Tur baha dikon? Klaro. Komo gezond? Bon ta kome, bon ta kome nada ku ta vèt, tur kos ta gezond. Anto tur cosa cu awa. Dus por bo dal prome comida No, di coke, Pepsi, nada di con No, no ta tin den e shop no. Por ti tin, pero prome cuando ta ofrece na mesa awa pasobra nan sa pica ta bisto atras. Y ora bo come pica, e ta cuminsa pica bo boca anto bo ke awa. Dus nos tur a papia esei bao y e ta un bon experiencia y awor ke mucha mes ta pidi pa bay un segunda biaha pa Korea. Dus nos bisa e unico forma con bo yega e meta ey ta bende calenders pa cubri nan ticket. Dus e ta individualmente, kada ken tin ku bini su tercer kalender pa yega su meta pa yega Korea. Ho hotel ken ta pag'é? E e plaka ku ora rekordá ta sufisiente pa paga hotel i kuminda i tur e kos ku ta bini na Korea. Pero Henk a bisa e bia aki si ku e ta buska un hotel mas serka di evento en lugar un un hotel di e organisashon. Ta mas barato e ora ei. Si, pasobra ke pasa na e organisashon nan a kobra nos 40 dòler pa dia pa kabes. Oh, ok. Si, en dje ta sera pa ta haña un kumida di dies dòler i e transport di bus, pero e hotel no mester bota barata. Wow, wow, wow. Televidente, e biahe di kor, nan tene pa otro aña pa laña nan spone sigui. Nan ya nan kuminsá ta riba dje kaba. Nan nan no ta warda pa nan ta biaha djalanson, djamarson ta kuminsá riba dje. Nan tin un aña, nan tin mas ku un aña pa traha riba dje. I manera ku nan a traha biaha pasá, el a bai hopi bon. Nos no ta kere ku e biaha aki ta bai ta algu diferente. Nos ta spera di kurason ku nan por logra pasobra ku Korea ta e meka di taekwondo i kinan nan bai muchanan ta bai haya the best pa bai bini huntu dje. Hermano, mi keda felisitá bo pabien loke bo sta hasiendo. Mi sa ku bo tin car wash. Nan ta bini atrae otro ora car wash. Ma mira bo tabata bezig na kaminda tambe. Dus pabien, sigui asina hermano. Nos ta stay dje. Thank you.